Хочешь со мной покомментировать? Усіх вітаємо на першому паўфінальным матчы Кубка Дона Боска, Савіо землякі. Вельмі хвалюючы матч для камандаў абодвух. Ну так для мяне. Перапрашаю адразу за свае памылкі. Гульня амаль распачалася. Мяч уводзіць у гру гульцы каманды Савіо. І суддзя дае свісток. Гульня пачалася, паўфінал. І апасны момант. Які момант? Разгубіліся гульцы каманды Савіо. Бачым, як гульцы каманды землякі вельмі настроены, вельмі імкнуцца ж адразу забіць мяч. І зноў вельмі хвалючы момант. Вельмі. Трэба падбардзёрыцца, мне здаецца, гульцам. А землякі паказваюць, што яны прафесіяналы. Происходит 10 минут матча. Савіо яшчэ ні разу не пераходзіў на палову соперника. І зноў. Будзе таксама цяжкая вельмі гульня для суддзі. Лік 0-0. Бачна нейкая разгубленасць, трохі не казаць, што занадта, але не ўвайшлі гульцы Савіо пакуль што першых 2 хвілінах матча ў гульню, мне здаецца. Але не задарма яны станавіліся чэмпіёнамі Кубка 2 разы. Добрая гульня ў пас ад гульцоў землякоў. І шанец для Савіо трымаць апасны момант. Уводзіць мяч каманд землякі. Вітаем наших гледачоў. Савіо землякі 0-0. Ужо было 2 моманты добрых каля ворот Савіо і ніводнага моманта каля ворот землякоў. Землякі паказваюць вельмі добрую гульню ў пас. Вельмі. І Савіо таксама патрохі знаходзіць сваю гульню. Моцныя дзве каманды, якія дастойны друг друга, адзін аднаго. Таму, мне здаецца, мы бачым вельмі добры футбол. Напружаны, баявы, так сказаць, будзе, мне здаецца, у сярэдзіны пад канец матча единоборства. І апасны момант, але. Добра абараняе мяч гулец землякоў. Такі апасны момант, калі быў акружаны 2 гульцамі. Лік 0-0 і смена ад каманды Савіо. На поле з'явіліся 2 новых гульцы. Адзін з лепшых бамбардзіраў Владзіслаў Зарэцкі і Іван. І зноў жа 4 удары ад каманды землякоў. Добры гульні. Пакуль што яны лідеры, мне здаецца. Перахват, памылкі, сейф ад
Мне здаецца, пакуль што лепшага брамніка турніра Віталіка Буліса і шмат момантаў ад гульцоў землякоў. Вельмі прыжымаюць землякі, не даюць, мне здаецца, нават дышаць гульцам Савіо. Але гэта толькі пачатак. Нагадаю, што Савіо ўжо 6-й раз гульняюць тут турніры. Двойчы станаліся чэмпіёнамі. А землякі гэта, як сказаць, навічкі першы раз прымаюць удзел. Але у Кубкі Дона Боска ўжо было, мне здаецца, 2 разы, калі новая каманда адразу станаліся чэмпіёнамі. Это Анёлы Крыжа, ну і госці Салезян, але это быў першы кубак. Плотная гульня. Савіо вельмі хоча штосьці прыдумаць, але цяжка, вельмі цяжка гэта зрабіць. Бо землякі вельмі добра цепляюцца за мяч і прэсінгуюць вельмі высока каля ворот свайго апанента. Вітаем наших топ-гледачоў. Нагадаю, лік 0-0, першы паўфінал. Землякі Савіо. Момант і сейв землякоў. Добры момант атрымалі Савіо. Владислав Загорецкі амаль забівае гол. Мне перед матчем спрашивали, які прогноз дав би на гэты матч. Мне здаецца, тут цяжка штосьці даваць. Бо і та, і другая команда можа... І... Прабачце, я... Цяжка тут штосьці казаць, бо абодве команды гуляюць вельмі моцна, але і бывае, што нестабільна. Могуць разгубляцца. Таму нічога казаць і пра лік нават, і пра пераможцу не буду. Па першым хвілінам бачым, што землякі добра прэсінгуюць, маюць больш момантаў, чым Савіо. Савіо вельмі хоча штосьці прыдумаць, але пакуль што іх гэта не вельмі атрымліваецца. Амаль палова першага тайма падышла к канцу, лік 0-0. Бачым удары ад гульцоў Савіо, але брамнік выратоўвае. Пакуль што няма якіхсьці спрэчных сітуацый паміж гульцамі, бо матч нервовы, казалось бы, павінен бы быць, але добра гуляюць хлопцы. Брамнік ходить мяч. Понадеюсь, 11 номер земляков, что мяч от брамніка трапіць у ворота і тады яму залішыць гол, але не атрымалася. І вось мы амаль не злавілі мяч. І зноў. Але калі ми... Пробачте за свой палец. Мяч трапляе ў штангу. Мне здаецца, там павінен быць вуглавы, але суддзя, мне здаецца, просто не бачыў. Добры момант.
Савіо мела добрый момент. Булави повинны водить земляки. Вельми добрый рух показывают обе команды. Бачно, что не первый раз гуляют у футбол. Іронія криху. Ну і вельми цікаво наблюдати за таким футболом. Здається, і вам так само. Не хапила худкості капітану Савіо. Но там тяжко було добігши до м'яча. Саме земляки вельми добре гуляють, як казати, по футбольному у тіла. Бо коли здається, що жорстко, але все по правилах. Плячо у плячо. І хочеться, кстати, вміти це робити, це не занадто жорстко. Бо це завжди на грані фолу. Удар з своєї половини поля від гульцов Савіо. Земляки криху, ну, у меня есть такое вражение, пристановили, Максима трохи под... І Савіо спробує гэтым використати гэтый момент. Але удари по воротах нашмат больш має все равно ці земляков. Добрий удар. Лік 0-0, нагадаю для наших глядачів. Тих, хто Максима тільки що до нас долучився. 0-0, перший полуфінальний матч. Савіо, земляки і добрий сейф від брамника Савіо. Сейф його вже. І лік становиться, тільки казав про брамника, лік становиться 1-0. Лік 1-0 на користь земляков. Замена Савіо. Треба щось робити сам Савіо, бо вильня в них поки що не вельми добре йде. Моя Амаль к концу пройшов перший тайм, 1-0. Вельми моцно атакують земляки, добрая худкость.
Саві добре обороняється, але чогось їм не хапає моє таке міркування. Бачимо добрий пас. Вельми добре пробачте за помилку, Максим, по-білоруську взаємопорозуміння поміж гульцями. Вельми добрий гульня у пас. Вони покажуть. І перший тайм підійшов к концу. Лік 1-0 на користь. На користь земляков. Перепинок максимум 5 хвилин. Алексей, что вы в тайме? Очень напряженная игра. Надеюсь, во втором тайме Савио сможет переломить ход. Ну, Савио играет довольно неплохо. Игра очень равная, я считаю. И землякам во многом повезло забить этот гол. Савио нужно жестче играть. Жестче, дякую. Я вообще-то... Я такая, слушай, ты потом поворачивайся, ты Катерина, что вы скажете на ход первого тайма? не было очень страшно. Там все это подсмотрели. Раз. Очень, наверное, хорошо не играли. Мне было очень страшно, я боялась, что меня против. Дякую, дякую. Так, студія, да, тут серйозно все. Розпочинається другий тайм гульні. Лік 1-0 на користь земляков. І ось свисток. Мог отриматися Пригожин. Добрий. Видите, мне такие гляжу эту гульню, такі здається, що м'яч уже невероятно, да, його
дочепиться за ногой, или Гульцы и Земляков все равно ж всегда у них как-то получается это сделать в самый последний момент. Скорость они идут до конца, и мастеровитость у них. Все вместе, это очень красиво всегда получается. Вітаємо наших глядачів. Другий тайм розпочався вже. Савію треба щось придумати. Болік 1-0 на користь земляків. Моє міркування після першого тайму, що земляки були худшей і більш добрий пас у їх був, чим у Савію. Їм треба було щось придумати. Мені здається, хлопці це обмірковували. Але мав міркування у перепинах від одного гульця, що пошанцевало тільки землякам. Але я з цим не вельми згодний. Илик становится 2-0. Помылка оборонцев. Не допоняли хлопцы друг друга. И тебя уже становится тяжко. Земляки вялішили и знов в этом турнире шмат гульцов стараются провести мяч меж ног своего соперника. Есть один гулец команды «Фавор», которого вельми добра это атрымоўліваецца. Тайм наших новых глядачоў, наш уже 13. Лік 2-0 на користь земляков. Пройшов початок другого тайма. Слизько, я не ведаю, як це казати на білоруську, скользко. На полі. Подкат, і гэта порушение. Не повинно бути подката у гэтым зале. З гэтым вельми жорстко. І гэта свободный удар. Свободный, не штрафный. Мяч не повинен идти по воротах. Прямый удар. И 3-0. Бачили шелочку поміж гульцами Савія. И лик становится 3-0 на користь земляков. Тяжко будет хлопцам, але камбэки были из больш крупных ликов, тому ничего не буду казать. Вот один гол. 3-1. Шансы еще есть. Рукой было. Але не специально, как сказать по-российски. Не Шакал, 23 номер Савия.
Сейф, який сейф від Брамника Савіо. Уже одиграним, казалось, був він становище, але змог збити цей м'яч. Сейвы у Виталика вельми добрые. Кажу это не тому, что Максима с якости больше. И Лик, Амар, пробачте, не копай у меня. Хуткость реагування на гэты моменты, прошу вас пробачення. Или добрый момент имел гулец команды Саві. Хлопцы. И наша лига 3-1 на коры земляков прошла здесь, мне кажется, полова другого тайма. Савіо Зар теперь больше такой, Олег Олег. Коли казать по гульне, то на шмат больше. Момент умели земляки. Помылка и Лик. Стрел с своей полуполя. Все пристреливается Артем. Які... Мені здається, хлопці ще не глядя ведуть, куди давати пас, буде їх, як це казати, партнер по команді, бо такі відкривання земляков редко где у когось я ще бачиш на цьому турнірі. Максима ще у одной ці двох команд. Лік 3-1. На коры земляку. И снова сейв. Два сейфа подряд от Виталика Булиса. Аут на користь Савіо. Нагадаю нашим глядачам, Лік 3-1, бо хтось приходить, хтось відходить. Другий тайм. Не шмат часу зосталося. Максима десь 5 хвилин. Нагадаю, коли буде ровний лік нічия, то буде додатковий час по 5 хвилин. І коли там буде нічия, то буде буліти.
добавляют земляки и в нападении, и в обороне. Это, мне здається, факт. І ні. Тяжко з гэтым поспрашаться. Залишилося 4 минуты, я послухав у завзяторів команди земляки. Ой, завзяторів. Не вельми правильне слово, як його тут використовувати. Болельщиків, будемо так казати. Один лиг. Тяжкий момент. Емоції так само вже є, не без гэтага. Лік не змінився. Бачимо, Савія знову використовує свою тактику і не міняють Брамника. Хоккейний прийом. У гульне з троянським конем, коли вони проіграли 2-1, це їм принесло пользу. Вони зрівняли лік. 2-2, забили гол, дякуючи этому. Поглядим, ці отримають шанс зрівнятися не тепер. Олег, це вельми, як це казати, я не веду, як сказать. Если по-русски, то опасно пропустить легкий гол в свои ворота. Гульня рукой, это Саві. І тепер же треба обороняти ворота. Вилет на Саві не Брамник. Не поднял мяч Артем, добре згуляв Брамник земляков. Але, глядим, моменты появились. Осталось только забить. Удар от ворот, лик 3-1. И он все равно достал, видите, все равно достал. Матч закончился с ликом 3-1, земляки отримали перемогу. Добрую перемогу і з першої, як це сказати, з першої попитки уже у фіналі. Всім дякую, з вами був